طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع، ما دعا لله داع، ما دعا لله داع. They sang the song when you came to town. How I wish that you were still around. How I wish that you would show up at my door and I would cry to you and tell you how. Trying to follow where you left for me. I've been trying so carefully. I know the Lord, He is testing me to see if I اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، إنك تجعل الصعب سهلا إن شئت سهلا. O Allah, to kone ki sa kominote la bizin to ed. O Allah, ed sa kominote la pou sorti dan sa mizer ki apel ladrog la. O Allah, to kone ki kantite bann mama, bann papa, bann zanfan pe plore e zot pe viv dan enn lanfer. E to kone, o Allah, ki bannla pe oule sorti dan sa difikilte la. O Allah, fer nou vinn parmi bann dimoun ki pou ede, pou kapav tir nou bann frer, nou bann ser dan sa fleo ki apel ladrog la. O Allah, ed nou e ed lakominote pou reflesi, pou reazir, pou santi zot ki zot responsab. E nou tou responsab pou donn koudme ansam, pou nou kapav sorti, tir nou bann frer ladan. Ser frer e ser, personn pa alabri kouma nou pe trouve, ki li swa enn dimoun ki ris, enn dimoun ki pov, enn dimoun ki bien eze dan lasosiete, enn dimoun ki ena bel plas dan lasosiete, nob, zot tou ki afekte par sa. Ek nou kone, si enn zanfan dan enn lakaz finn inflianse par ladrog, lakaz la mem vinn enn lanfer. Lakaz la mem vinn enn lanfer pou sa mama, sa papa, pou sa fami, pou tou bann dimoun dan landrwa. Alor, nou sir, nou tou krwar ladan ki sa enn lemal extraordiner. Alor, nou bizin donn koudme ansam. E premie lame ki nou bizin trape, se sa bann frer viktim la. Nou bizin trap zot lame e ed zot pou sorti ladan. E mo sir ki sa bann frer la, bann ser la, zot oule sorti ladan. Zot bizin zis nou koudme enn tigit. Enn koudme, ki li swa mama, papa, ki li swa frer, ser, ki li swa vwazin, vwazinn, imam, madam, misie, lasosiete, bann social worker, bann relizie, bann imam, bann ONG, zot tou bizin met lame ansam pou nou sorti ladan. Zot frer, ser, zot fer zot zefor, e nou la pou ed zot maximum ki nou kapav. Nou pa fer mirak nou, me selman nou pou fer zefor, e nou sir Allah so ed pou vinn ver nou, e inshallah sa bann frer la, zot pou sorti dan zot problem ki zot ete. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zordi, mo bien kontan ki, pou lapremier fwa, pou lapremier fwa, zordi mo bien kontan ki ena enn group ki apel CDI, ki vinn anver nou, ki vinn donn nou enn lame, ki konpran nou soufrans, ki konpran ki nou pe viv enn kalver, ki nou pe viv enn lanfer dan sa zafer ki apel ladrog la. Nou pe viv enn lanfer dan sa zafer ki apel ladrog la. E nou pa pe zis, nou pe fini nou lavi, me nou pe fini lavi nou paran. Nou pe rann nou paran so lavi bien difisil, nou regrete. Si zordi mo pe dir ou sa, se laregre dan mo leker ki mo pe dir ou sa. Parski mo bizin dir pou laverite, mo fami akoz mwa bien soufer. E zordi, mo remersie sa group ki apel CDI la, pou lapremier fwa ki zot vinn donn nou enn lame. Exakteman, mo dan enn trou, mo dan enn lanfer, mo'nn avoy enn lame, mo pe rod enn dimoun pou donn mwa enn lame pou tir mwa dan sa lanfer la. Me Allah inn tann mo dwa, ki zordi premie fwa mo trouv enn group ki'nn fer enn premie pa anver nou. Alhamdulillah, mo espere sa kontigne, e pou bann zenn. E mo ena enn mesaz pou bann zenn e sirtou pou bann paran pou pase. Get ou zanfan bien. E ladrog li, personn pa alabri ar sa. Ki ou ete, kouma ou ete, kot ou reste, ou pe viv enn lavi eze, ou mizer, ou ris, personn pa alabri ar sa. E ou zanfan, li, ou konserne par sa. E ou bizin get ou zanfan bien, swiv ou zanfan, fer enn swivi ar ou zanfan. E parski kifer, linflians ladrog, enn zafer li fasil pou ninport kisannla tom ladan, parey kouma mwa, mwa piti mo'nn fer sti, mo ti ena enn lavenir briyan, ok? Mo ti ena enn lavenir briyan, e dayer mo'nn travay enn bon plas tou. E mwa, akoz ladrog, zordi mo'nn perdi tou. Mo'nn perdi mo madam, mo zanfan, mo'nn perdi tou. Mo nepli, va dire, mo'nn rezete de lasosiete, ok? E mwa, sa ki toulezour mo dimann dwa Allah, mo dir, ya Allah, mo dan lanfer, mo dan enn moman bien difisil, mo dan tristes. Plis mo pe get mo fami pe soufer, sa pe rann mwa pli difisil ankor. Me selman mo inkapab. Mo inkapab, parski kifer mo pa pe gagn ed, ni enn vwazin, ni enn frer, ni enn lasosiete, personn. Zot pe pran nou dan lot kalite zar. Ena boukou mansonz ki'nn koze atraver lapres, ki Plaine Verte, li pe vann ladrog, sipa ou kwa, me li pa koumsa zame. Plaine Verte enn plas, li bien eze. E si mwa mo pou dir ou enn zafer, ou kapav pa krwar mwa. Plaine Verte enn plas kot ninport kisannla fami kapav marse, 24 er tan lor 24 er tan, e pa pou ena okenn insidan. Ziska ler, par lord Allah, pena okenn dimoun ki'nn atake, sipa okenn madam, pena personn ki'nn atake, sipa kote vol, kote larsini, pena bann zafer la isi dan nou landrwa. Me selman, ena sertenn lagazet ki pe agrav nou sitiasion, pe rod fer krwar ki Plaine Verte enn landrwa, li enn landrwa ki'nn fini ar ladrog, ki'nn pouri ar ladrog, me li pa sa. Li zis enn ti pogne dimoun ki dan problem, ki dan lanfer, ki pe bizin enn ed, enn lame pou ed nou, pou tir nou dan sa lanfer la. Me a sak fwa ki bann la vini, bann la inn get nou dan lot kalite zar. Me mo remersie sa group CDI la, ki li premie, li fer enn pa anver nou, e mo espere ki, va dire, sa kontigne koumsa, pou ed ankor bann frer, e bann dimoun ki, pou mwa, mo pas enn gran mesaz a tou bann zenes, tou bann, mem madam, mem bann tifi, bann zanfan, ki res lwin sa zafer ki apel ladrog la. So konsekans, se ou fini oumem, e ou fini ou fami, li amenn ou dan enn presipis kot ou nepli kone kot, zis apart ou dimann Bondie, ramas mwa. Telman ou lavi inn vinn enn lanfer, telman mo lavi inn vinn enn lanfer, toulezour mo dir Bondie, ramas mwa la, ramas mwa mo Kreater, parski mo pe trouve kalite ditor mo pe fer momem, kalite ditor mo pe fer mo fami. Mo leker fer mal, me selman mo pa pe gagn okenn ed ar personn, me kouma zordi nou gagn ed ar CDI, ki'nn vini, inn donn nou enn lame, e mo bien kontan, mo remersie sa group la. E inshallah, zot kontign zot bann aksion kont ladrog e zot bann volontie ki ena, ki zot pe fer, bann travay ki zot fer la, li exelan. Kot zot vinn zordi dan leker la mem, zot anvi kone kot laverite. Sa ki'nn dir lor nou landrwa, li 75 poursan fo, manti, zis 25 poursan ki laverite ladan. Mwa, mo anvi dir zot tou, pena okenn ladrog ki vande dan zardin Plaine Verte la. E, bon, sa ki'nn dir la, li pran so sarz divan Allah, me selman, mo pe dir ou enn zafer, ou kapav dimann temwagnaz ninport ki dimoun, zardin la, ninport ki fami pase, zame inn gagn okenn atak, okenn violans, okenn bann problem kouma. Ok? Nou konpran ki ena enn problem, ena enn problem, ena enn problem, me selman nou ti kontan, bann vwazin, lasosiete, bann ONG, bann group ki, va dire, ki kapav ed nou, ed nou, pa ignor nou. Pa ignor nou, ed nou, donn nou enn lame. Kouma sa group CDI la vinn donn nou enn lame, nou vinn anver nou, zot trouve ki, va dire, bann sa ki zot tande la, li pa toutafe koumsa. Ou pe konpran la? E Avan ki nou termine, mo pou dir nou frer, e osi tou bann frer e bann ser ki finn tom dan sa fleo la ki apel ladrog, pa dezespere. Ena enn laport tawba pou zot. E mo donn zot enn bon nouvel, ki Allah, Allah le Kreater, Allah mem ki finn kre nou, Allah mem kone ki nou bizin lor sa later la. E Allah, li pe dir avek bann dimoun, "والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم", bann ki'nn fer ditor zotmem, zot inn fer fahisha, zot inn fer bann lemal, oubien zot inn fer ditor zotmem, ذكروا الله, zot pans Allah, zot pans Allah, فاستغفروا لذنوبهم, e zot demann pardon pou zot bann pese. Ki arive? ومن يغفر الذنوب إلا الله, e personn pa pardonn bann pese exsepte Allah. Zis Allah ki pardonn pese. ولم يصروا على ما فعلوا, e zot pa persiste lor seki zot pe fer. Savedir Allah, laport tawba, li ouver pou zot. Zame zot dir ki, be, nou fini, nou anvi, kouma dir, dezespere, kouma boukou bann la dir, be, anvi swiside, ena boukou inn swiside. Non, laport tawba, li la, Allah li ankor lamem pou zot. Alor, selman, nek zot bizin ena enn determinasion. Sa determinasion la ki extra inportan. Volonte, determine e anmemtan retourn ver Allah. Pena lot laport apar Allah. Pena okenn, sipa prizon, oubien bann dimoun donn zot kas pou sorti dan ladrog, oubien ninport ki zafer. Wi, nou bizin servi bann mwayin, me premie mwayin, se mwayin de iman e et sir, et konvinki ki Allah, ou vinn enn pa ver li, Allah vinn 10 pa ver ou. Alor, sa se enn konsey ki mo pe donn ou, e osi tou bann frer, ser, mo espere, inshallah, zot la, e nou pou gagn koudme, parski nou dir, redir ankor, nou tousel pa pou kapav fer travay la, parski travay la, li tro enorm, nou bizin koudme tou bann frer, e sirtou bann frer ki finn dan viktim, nou bizin zot koudme pou nou kapav fer zefor pou esey netway enn tigit nou landrwa e osi fer sa landrwa la zwayir, fer sa landrwa la souriye e fer bann dimoun mizilman zot kontan e bann paran osi kontan. Taler la, ou'nn dir enn zafer ki bien inportan, ki mo le atir latansion, e premie dimoun ki responsab si enn zanfan finn tom dan ladrog, se enn mama, papa. Kifer? Parski finn ena boukou, tou bann paran pou dir, "Be mwa, mo pa an tor." Me selman, si ou pou gete, ou pou trouve ki enn dan lot, ou mem se premie responsab. Responsab, pa zis mama, papa, lanvironnman, nou, nou responsab, sosiete responsab, lopital, lapolis responsab, tou, zot tou enn sakenn responsab. Alor, pou ki nou pa koupab devan Allah, nou tou bizin fer enn ti zefor, koumsa kan nou ariv devan Allah, dan tribinal Allah, "O Allah, mo'nn fer mo zefor, mo'nn fer mo par responsabilite pou esey ede pou tir nou bann frer dan sa fleo ki apel ladrog la." Assalamu alaikum.